Bonochi, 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 bonochi i bon tardi aya na Kòrsou. Nos ta live akinan un biaha mas awe djaweps 5 di ougùstùs 2021. Djis aki nos a tende di Francis ta di kuantu dia di aña esaki ta. Nos te akinan, anto nos ta kontentu ku un biaha mas bo tambe ta huntu ku nos. Danki pa bo sintonia, danki pa bo partisipashon. Bo mes sa, tur lokual ku abo tambe por kontribuí kuné ta hasi e programa Spectrum mas riku ainda. Mi ta splika un biaha mas e programa Spectrum ta un programa ku ta trata vários tópiko fo'i diferente ángulo. Ok, kada un di nos ta trese un parti fo'i diferente ángulo. Nos ta kòmbersá over di nan, bosnan tambe por interkambiá ku nos den e commentsnan. Bon bini pa hasi esei. Bon, tur esten ku Francis ku Andre ta prepará pa subi. Un biaha mas mi ke deseá bosnan un dushi anochi, anto ku bosan tambe por ta parti di e programa aki. Nos ta kuminsá djis aki ratu ku e diferente rubrikanan ku bosnan a kustumbrá. Nos ta kuminsá ku historia, nos lo trata un pais awe, Francis lo laga nos sa kua pais e ta bira. Andre lo bini ku e parti di ehersisio pa e sesu, matemátika. I mas despues nos ta kontinuá ku ekonomia. Anto bo mes sa, ora nos kaba di trata e kuater materianan aki, nos ta ban kòmbersá riba hot items, kosnan ku a e dianan aki ta notisia, tantu di polítika komo gobernashon i otro kosnan ku por ta interesante. Bon, ke men di, sinta bo skrap e nanan, great ku bo tambe t'ei i ku lo bo partisipá aktivamente. André, bo t'ei? Sigur, sigur. Ok, great. Bo no mira Francis e banda si. No, André, eh, bo si. Francis, Yes. bo tambe t'ei. Francis, bonochi. André, bonochi. Great ku nos por Bonochi. kuminsá huntu ke programa aki. André, Yes. Yes, bonochi públiko presente. Kontentu ku nos ta huntu i ku nos por sirbi dor di ku informashon ku diálogo, etcetera, ku ehersisio pa pensa. Yes. Francis tambe ta ahí? Bo stem ta manera leu si, Francis. Ainda no. Tin algo ku no ta bon, bo microfoon ta pagá kisas? Tin algo ku no ta bon sigur. Ya, awor si. Bon, mi tin ku bin mas serka di chento. Sí, Ok. Nos ta tende bo tosa, ke men di ta ok. No, ok, si mi, no, no, e tosa no ta ok. Bon. Ok, uh, na nos, uh, ku nos ta na Radio Vidente, nan. Ok. Uh, dia, ki ora ku bo por ta sintonisando. Nos sa ke programa ki awor aki ta yando hopi acogida, especialmente pa e diferente tópikonan ku ta wòrdu tratá. Nos ta na Radio Vidente, nan. Sí. Ke men di, wow. Nos ta kuminsá, Mariela, mesora? Sí, laga nos kuminsá mesora, m'a splika kaba ku nos tin diferente rubrikanan, nos ta pasa dor di nan i mas averó nos lo trata e tópikonan kayente ku tin e dianan aki. Ok? Anto nos ta nos ta spera partisipashon di esnan ku ta sigui nos tambe tur djaweps anochi. Ok? Francis, bo por kuminsá ku historia. Bon, awe ta 5 di ougùstùs 2021 i ta marka dia number 217 di e aña 2021 i falta apenas 148 dia pa nos yama e aña aki ayó. Un remarke, ora nos kaba e luna di ougùstùs, nos ta bin e lunanan ku ta kaba ku ber, sèptèmber, òktober, novèmber, desèmber, i bo sa ku e aña ta yegando na su final. Korekto. Pero un dia manera awe, na diesnuebe seis dos, diesnuebe seis dos ta un aña di bon biña. Mi ke sa tin hende ka nase. Mi ke sa ku bo ta bromando. Mi ke sa bo nase aña. Pero un bon aña, un aña di bon kosecha. Den e aña ei, un dia manera awe na Australia, den un observatorio, nan a descubrí loke nan a bin ta yama e promé quasar, quasar, e promé quasar. Awor, naturalmente, mi sa, ma ta kiko ta quasar? Ban purba splika. Quasar ta manera un black hole, anto dor ku e ta un black hole den espasio ta un un área ku nan ta bisa ku no tin nada nada ei i ku lo depende ken ta papia ta bisa duna kua nifikashon na black hole. Pero dor ku e ta pretu, tur kos rondó di dje ta wòrdu èkstra iluminá. I dor ku nos espasio aparentemente ta move, bo ta ripará ku e quasar aki ta move. Ta promé ku nan a diskubrí, tin hopi mas, pero na 1962 nan a diskubrí e promé. Ku anto e lusnan ku tin banda di dje ta laga e profundidat por wòrdu asta midí. Ta algu di den den shelu, den firmamento, bo ta mira? Den firmamento, korekto. Ok, ok. E ta algu Quasar. Quasar, nan ta yama, quasar. Q-U-A-S-A-R. Ok. Ok, na 1990, algo astronómico, no, astronomia ku astrologia ta topa otro einan. Pasobra hopi hende ta bisa, o de black hole bo drenta den otro dimension, bla bla bla, pero mi no sa, esei ta mas bien ke laga la espekulashon di nan mes. Bon, 1990, e marinirnan merikano ta evakuá tur e personanan ku ta biba na Morovia. Anto Morovia ta na Libia. 2010, den un, mi sa komo esnan ta kòrda aki, den un desierto di Atacama, aya na San Jose, na banda di Copiapo, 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 na Chile, ta tin un eksploshon kaminda 30 minero a keda atrapá den un di e minanan. Nan a dura einan 69 dia promé ku por a reskatá nan. Sa ta kòrda ku promé no por a drenta ku gatapila, despues nan no por a kibra tur e piedranan pa evitá ku e ta derumbá. Nan a manda, nan a logra un buraku ku nan por pasa un pipa, nan por a duna nan kuminda. Poko a poko nan a bini a saka nan i 69 dia despues e delaster a bandoná e kueba Tur a keda mina bida. aki. Sí, ta di natural hendenan, un, algun di nan ku a fayesé promé, pero e grupo ku a keda atras nan por a logra saka nan i den nan. Di e 30 nan, mayoria di nan a keda bibu sí. Ok. I na 2011 na Venezuela, e gobièrnu ta liberá mas ku 2000 prisionero. Ora bo bisa, wow, esei tabata ta un bon akto, pero e tabata ta pa drecha e situashon di e kompleho di e prizon. Pa hendenan por tin un tiki mas espasio, un prizon por sierto ku ta sobrepoblá. I laga nos kòrda di un fecha natal, na 1930 Neil Armstrong a nase. El a fayesé na 2012. Neil Armstrong, nos tur sa ta ken? Astronauta. Korekto. Papiando awor di e black hole, e lo ta un di esnan ku a bai mas serka di dje. I 1962 nos ta kòrda e fayesimentu di un artista hopi kontroversial pero hopi famoso. Marilyn Monroe a fayesé riba un dia manera awe na 1962. Ok, Marella, mesora nos ta bai drei e Tremendo. Esei tabata e parti di historia. Nos ta ban kontinuá awor ku geografia. Nos ta ban trata un pais. Kua pais e ta, Francis? Marella, e ta un pais straño, un pais grandi, un pais chikitu, un pais grandi, un pais grandi na hazaña, grandi na kosnan ku el a hasi i grandi den ekonomia. E pais aki ta Repúblika Turkia. Ok. Turkije, si bo ke. E kapital ta Ankara òf Ankara. Nos ta bisa Ankara. Anto su ubikashon ta e ta un brug entre Europa i Asia. Ok. E tin frontera ku Gresia i Bulgaria na e parti nortwest. E Mar Pretu, Black Sea, na e parti nort. Georgia na e parti noordoost, Armenia i Azerbaijan, ku nos a papia di dje un par di siman pasá, i Iran na e parti oost, Irak na e parti zuidwest i Siria i Mediteranee, e Middellandse Zee, na e parti zuid. Anto pa nos kulminá e ta bisa e Mar Aegean na e parti west. Ke men di e ta un pais ku tin basta frontera ku tantu paisnan ku ta keda den Oropa komo paisnan ku ta keda den Asia. Su poblashon ta di 83.6 mion. E idioma ta turko i nan ta papia natural tambe árabe. Nan ta biba riba un superfisie di 783,366 kilometer kuadrá. I e ta, si mi papia un ratu di e etnisidat, 70 pa 75% ta turko, 19% ta kurdo, semper e guera entre turko i kurdonan, i 1.12%, 7.12% òf shete pa 12% ta tur tipo di meskla otro. Na kabes di nan pais nan tin Recep Tayyip Erdogan òf Erdigan, Erdigan, supo ke. Anto e ora ei bo ta haña awe nos a profundisá un tiki den su ekonomia. E ta un pais nobo den e mundu di industrialisashon, e ta su tasa di desempleo ta 13.6% i el a e ta e tin 14.4% di persona ta biba bou di nivel di pobresa. Esei ta nifiká ku 85.6% ta biba riba e nivel di pobresa. Ku ta si bo ta 85%, un kos inkreibel. Si bo wak na nan klase media a subi di 13.6% pa 18%. Esei ta nifiká ku mas hende a sali for di e klase di pobresa bai den e klase media i hopi mas hende, si bo wak e tasa di desempleo ta baha, el a nan ta a subi di e parti di ta un desempleá i nan a bin haña un trabou di basta bon posishon. Nan ta produsí outo, nan ta hopi ganashi den turismo, tambe nan ta den e parti di espasio, tantu e parti di biahe komo e parti di espasio mas ayá, ken pafó di e zona di biahe ku ta e parti espasial. Anto nan ta hasi por ehèmpel, esaki ta un hende a bisa mi ku ta bin dje área ei, nan ta hasi hopi negoshi ku Libanon. Ok. Si bo ripará nan no tin frontera ku Libanon, e frontera entre nan ku Libanon ta Siria, anto pero tòg e produktonan di nan ta yega na un preis mas ekonómiko ku si Libanon mes produsié. Boso ta kòrda siman pasá nos a papia di e parti komparativo di e preis ku mas un otro kaminda ta produsí, bo tambe ta produsí, tin bes bo ta haña mas barato si nan produsí, seka nan e ta obvio. Pasobra nan ta produsí 2.7 trion USD pa aña, anto esei ta dos shete kuater nuebe milyard, ke mende ta basta, e bo mes por imaginá bo. Anto nan Gini ta 39.7. Nan ta usa e lira turko den nan sistema. Esei ta loke nos a tin awe den e parti di geografia. Osea Francis, un di e kosnan ku e siman aki tabata den notisia pa ku Turkia ta e echo ku na Afganistan e Taliban a kuminsá atrobe ta gana tereno, konkistá tereno, anto hopi di e hendenan ta hubi bai direkshon di Turkia. André, ba ba volg e notisia tambe to? Pero kiko ta pasa ku Turkia, ora ku nan haña nan, Turkia ta pone nan rechtsomkeer, manda nan bek Afganistan. Te men un situashon enanan ku uh, mensenrechten, como ta bisa derechi humano, ta bezig ta vigilá, pasobra hendenan aki ta hui pa motibu pa nan no wòrdu matá. Mama ku yu ku na kareda nan ta kuri sali fei fei Afganistan. Awor kon leu Afganistan ta for di Turkia? So mi ta mira a tele. Wak wak abou. Entonces te sei de cosas que no tabata comprende mucho bon. Ta hunde tanto, pasobra nan ta pasa masha caminda masha largo mes. Pa nan por yega Turkia. No, razón, pero si bo mira, um, Si bo mira e ta tin tin un problema tin grandi den área ei. Nan a primintí Turkia ku e ta gaña hopi sèn si risibí refugiado. Es antes, vooral esnan di Siria. Pero kiko a pasa? Nan a wanta un rato kuné pasobra ta tin un par di kos polítiko ku Hulanda no ta ta gusta di parti Turkia, enton e kos a bira hasta un menasa. Turkia di anto Turkia no ta sera e porta, nan no ta bisa ku mi mas. Awor si di mes ora un refugiado, Europa tin un posishon pa ku refugiado. Anto di mes nan ke plama nan mas tantu posibel tur pais, pero si un nenga tur esnan ku e mester a haña tin ku wòrdu partí di esnan ku ta sobrepoblá kaba. Pues nan el a bira un periodo, pero mi kier sa ku ku mi kabamentu di aña pasá nan ta hopi serka di un solushon p'esei. Aparentemente nan no a yega na djento. No. Òf, òf ta e situashon aki ku ta a bin derepente, eh, pasobra. Di Afganistan a bin serka lo mi ta Sí, kier. eksaktamente. Pero ta ta hopi tristu pa mira kon e tata ku e yunan ta riba kaya. Bo sa anto ku tin tin e e komo ta yama e hendenan ku ta vigilá e e grens. Anto tin e otronan ku ta e nan ta kore e nòmber ku nan a yama nan. Anyway nan ta esnan ku ta hiba e hendenan di Afganistan pa Turkia. André ki nos tin nan? Yes. No, ja, no, sí, no fout. Dice bo mira, via Google Maps, un Afganistan ta, no? E ta hopi leu fo'i Turkia? Bo, te kere ten ku pasa na un pida. Sí, ta un kaminda basta largo, segun nan ta splika, ta basta largo nan ta splika. Ah, e smokkelaars nan. E smokkelaarnan ta buska moda di tuma nan sèn, anto tin bia ora polis para e smokkelaar e nan a perde nan sèn tambe, anto nan ta wòrdu mandá bèk. Te mete un situashon masha masha ferfelu mes. Awor mi ta mira e basta leu, André. Sí, ke nan tin ku pasa via di Via di laman nan ta bai no. Via Turkmenistan, no? Pero bai, nan ta bai via laman no. Pero esaki nan tabata via tera, nan no a bai via laman. Ok. Pero ta mi ke menta basta, pero niun dje otro paisnan rondó di nan i nan no por bai? No, pasobra e areglo, e areglo ta ku Turkia pa e parti di ku nan mester a tuma, ku nan ta tuma e refugiadonan. Hombre, hopi triste koki ta un situashon masha masha ferfelu mes. Iran sowieso ta den, Iran sowieso ta tin su propio politica, no? Iran ta bai tuma hende vluchtelingen fácil. Ja. Nan ta manda nan bek. Nan ta manda nan bek, sí. Esei ta e cosa feo so agora bon. Nan ta paga e e e e hende di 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 uh, Afghanistan ei, e ta paga un smokkelaar pa saké for di situashon ei. Sí. Nan ta nan ta drena den truck ke kon ei. Nan ta drena den truck, hinka nan aden, pero ora ku e vigilantenan di e grens haña nan, nan tin ku baha, nan ta kue nan sera nan, pero nan a perde nan sèn tambe. Pero nan ruta ta largo, no? Nan ruta ta Pasobra masha mas largo. sabí ta pasa via di Tur Turco, Turcomistan, mi sa kiko se llama. Anto cruza. Pero ta awa bo tin ku cruza. Pa bo purba di yega. Hopi tristo, hopi Para tristo. hopi lugar, hopi en ambos aki e, e plachi ki quizás ta mas mihó pa bo mira tambe con Turquia, di con Turquia ta importante den comercio. Pasobra e ta directamente pegá ku Siria, pero si bo wak Libanon, e ta via di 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 como di Siria na na e por yega pero tambe via di laman. Ke men di pero de área ei e ta un di esnan mas barata. Ke men sowieso e ta produci basta. Hasta e ta hasi negoshi ku Italia. Si bo ripará, tambe kon Italia ta e distansia di tafel, maske distansia ta largu, grandi, pero e manera ku nan ta e nan ubiká ta ideal, no? Ja, ja, ja. I bo ta mira tambe di kon nan ta brug di Europa ku Asia. Ja. Bon, nan spera ku nan nos haña òf ta bin un solushon, anto en todo kaso p'e nan ei ku nan por yega tòg, foral e mucha chikitunan mi ta wak, anto mi ta bisa e e tristu ambo. Pero ok, ban kontinuá e ora ei Francis, hopi danki p'e parti di geografia i tambe di historia. Nos ta ban un ratu. Mi por bisa refresca nos mente, ta al contrario, ta ehercicio ta bai tin. Andrei, kon nos ta ku matematica pa awe? Bo tin un sende bo microfoon, mi ta kere. Sí, a ver un diki otro. A ver, voy a compartir algún cifra gewoon. Interesante. Sa di, bo tabata sa ku. Awe, ora bo bisa kuente, awe ta gewoon, ya bo truena su a kuminsá nan nan antena na bai laira. Sí. Ora André bisa awe ta gewoon tur, bisa ku ta rosea di alivio. Sí. Ok, ki nos tin, André? Tin algun algun cifra pret? Tin mencionan un par di nan. Bo ta sa ku nos nos tin e rubrica ahí ku ta ta bini rato rato ariba. Ahora mi ta bai apliké den e matematica. Ok. Bo ta sa ku kuantu cifra kuantu buraku tin un bala di di golf. Kuantu buraku tin den un bala di golf? Sí, de buraku, anto deken da, tin un deken sin bala di golf. Bon, pues, segun mi nunca mi no tiene un bala di golf den mi man. Pero pa bai busca algemene kennis, y bo bai busca esi un rato. E kaya de buraku, dan ta mane deken da. Bala di golf ta liso mane un bala gewoon. E tin e mane hol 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 hol. En ta mane e bala di di bowling. No, ni ni di ping pong. E ta un bala di hero. Anto e tin diferente hol den dje. E ta ta deuk ta, no? Si mi pone plachi bo sa mira. Nos por kuminsá ku e bala di bowling ku tin saku di tres buraku. Si você se no, você no pode tres dedos lá dentro. Tudo. Ah, sí, bowling. Sí, Ese que tin, ese que tin 336. Kuantu? 336. 336. Bura am deuk? Sí, eu não sei. Ere, no ta bala no. Ta un deuk. No, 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 un deuk, sí. Pero... Me gusta, gusta, gusta. Interesante. Anto pakiko e deuk nan ta? Tur esei bo ta buska? Bueno, sí, sí, va a ser, hoy va a ser más interesante ainda. Pakiko ta? No va a ser más interesante, si, si mi no sa, no? Ora, ora bala ta den aire, e viento corta den che, mi sa. No, no, Fres, papi con, papi con filosofia eh. No, no, no igual, si no sé nada que sigue no sa. No sé nada que sigue no sa. Eugene Curiel, Jeritza, Jairi, kiko ta? Shomara. Clifton, Mr. Psycho. Clifton ta parse menos Clifton, mi ta mira Clifton ainda, Henry. Ken sabe kos e pakiko e deuknan den e, e bala di golf sa. O sabe, Ah, tele. Ora ku e palu dale. Ta deuk nan ta of ta of ta net seri to tin banda di deuk, banda di parti normal. Dan, dan de kuil, in zijn kuil. Het is een, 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 het is een ding. E ta deuk bij ding. Sí. Anto kuantu tin? 336. 336. Awo tin un motibo pa e cifra 336? No, sí, sí. Mi ta contento te pregunta ahí. Se ta publicidad. No me va, no mira si tiene que estar contestando nos aquí. Centro Points. Oh, Xomara, vos tú no nos contesta, pero tú no nos pregunta. Xomara, está serio? Xomara, está por cuánto línea tiene riba e béisbol? Riba un béisbol. Laga nos caba con e bala de golf aquí. André, te sabe que tú lo cual tiene algo matemática? Anto, Você busca algo, no? Você sabe, eh, tem que mais para Francis. Você não conhece eh, G20, e país G20? Sí. Quanto país tem G20? Então, um strekvraag. Paso si mi tene G20, mi ta pensa, mi ta pensa 20. Ah, sin problema. Ah. Bisa dje G5, e G5 bisa. G7. G20, kuantu kuantu pais den G20? Nami wak kenta nos kontesta. Xomara, bo te, Adeline, e, Eugene, Nilva. Ken ta duna nos kontesta? Kuantu pais tin den e G20? Rafael, Millicent. Ken mas? Ken mas t'ei? Ok, un hende ta dunando kontesta, André, riba e riba e bala di golf nan, e ta bisa het aantal dimples, nan yama dimples. Dimples ta mesun ku e burakunan di kariño den su kara, hè? Sí. Sí, in de bal en de vorm en de verdeling ervan beïnvloeden de luchtweerstand. Frans, bo tin un tiki rason toch? De luchtweerstand waardoor de ballistiek van de golfbal verandert. Danki, Correcto. Rutmar Anastasia. Great, great, hè? E no mester, e no mester duna nos conocimiento aki. Tremendo. Francis, Francis a tira un tiki den aire ei, pero el a kai bon si bo tende Francis. No, E pero bien, ta e parece mi bien, lógico, ke no? kos. No, wak. No, wak. No, no, e ta parece mi lógico. Pasobra si bo, mi, mi tambe a busquele. Si bo, awor aki, ma mira ku ta berdad e teksto ei ta para. Wak, e bala di golf generalmente ta zweef den laria. E tin hasi un boog, no? Anto kaminda un bala di futbòl, un bala di vòli, tur e balanan ei, e balanan ku ta pa distansia kòrtiku i hopi balanan ku no ta bai hasi kubri distansianan grandi. Ok. Poko dia ei ta tin un dje preguntanan, kuantu spòrtin ta usa bala? Kuantu deporte ta usa bala? No ta lag'é pa, mi sa e kontesta, pero mi no ta lag'é pa otro siman. Ok. Pensa tur deporte ku ta usa bala. Porque no ta importá ku bala ku dempels, bala ku strepi òf niun tipo di No ta mas Laga mi fácil. dis uno un hint, rugby tambe ta un bala ta. Bo ta Sí. anda rondó, so mi bisa bala rondó. Bala. No ta mas fácil pa puntra, Francis, kuantu no ta usa bala? No, no, pero si bo Landa, bai dispará, kore. bo ta spanta. Bo ta spanta e kantidat. Pero esei ta pa nos Otro publico. siman. Pero ban bek un rato, paso e di dos pregunta, despues esun di golf, André, bo por kita bala numa. Ta e pregunta, Nilva, e pregunta ta, kuantu pais tin den e G50? G20. G20, sorry. G mas e koma grandi ainda. Kuantu pais tin den e G20? Paisnan di G20, ken tin e? Ban wak, nos ta wak rato, wak nos ta kontesta. André, ba mi bai djis ku rato. Eigenlijk, ik wil het ook di Francis, economia tambe di pasobra kiko ta G20? E paisnan ku tin 90% di e BNP. Ke ta e BNP? Nan bo tin 19 pais den G20. 19? Sí, ento e di 20 pais, e di 20, e di 20 no ta un pais. Kiko ta? Ah, E di un 20 ta Union Europeo. Union Europeo ta 20? Sí, ento tin 19 pais. Anto e di 20 Union ta Europeo ta un blok, no? un blok, no pais, un blok. Ok, en dan un país. We tin, we tin kijk wiskunde, verzamelingen leren, collectie. We tin un collectie di 20, dan 20, tur 20 mesmo elemento. We tin 19 elemento mesmo kos, anto e di 20 ta un grupo di pais. Sí. Un grupo entero, mi no sabia. Esaki ta No, no, rabi. no, ta bon, ta leuk, ta leuk. Pasobra bo tin 19 afzonderlijk en bo tin un blok den afzonderlijk ei Juist, di Europese landen. juist. Nan ta Argentinië, Australië, Brazilië, Canada, China, Duitsland, Frankrijk, India, Indonesië, Italië, Japan, Mexico, Rusland, Saudi-Arabië, Turkije, Verenigde Koninkrijk. Tambe ta un blok. Juist. Anto ku Europa. Pero mi no ta comprende, so, de Turkije no ta kai bou di No ta den nan? No ta pais apart? No, den Europese Unie no. El a pidi pa drenta, sí. Sí. E ta kai riba su kurp. Ok. Ke men di E, e, si mi comprende bon, e 19 otronan no tin niun pais den dje ku ta kai bou Europese Unie. No, pasobra Inglatera, Inglatera si no, si no, depende ki bo bisa. Ah, pero Inglatera oficialmente no ta mas, no? No, correcto. Brexit. Ok. Ok. G20. Bon pregunta, André. Djis un rato pa desaroyo general, pakiko e G20 ta bini huntu? Diskutí ku e klima, desishon. Pasobra wak, e nan ta nan ta mas o ménos representá rònt mundu, no? Pa nan disidí kiko ta e medidanan ku nan ta tuma, por ehèmpel, pa ku klima. Esei ta e kos di mas mas importante di nan desishon. Ok. Dus ora, pa mi komprondé bon, Xiomara ta pidi pa bo por konta kada un di e paisnan afzonderlijk di EU pa kompletá paisnan. Te men di 19 pais, manera Francis a menshoná, Canada, um, kua mas bo bisa Francis? Turkije. Argentina, Argentina, Australia, Brasil, Canada, China, Alemania, Francia, India, Indonesia, Italia, Japon, Mexico, Rusia, Saudi Arabia, Turkije, e, e bloki di Gran Bretania, e Merka, Sur Afrika, Sur Korea i Union Europeo. Ok. Dus e mesora tur hende por comprende ku paisnan manera Italia, Alemania, Turkia no ta den Europeo. Den bloki ku na Den e blok. Union Europeo. Ok, duidelijk. Nan ta den EG si, pero nan no ta den e blok ku nan ta kontando kinan. Ok. Bon, interesante. Eori, André, ta tin algo mas di matemática pa we? No, no. Ok. Nos tin un pregunta, Eori, ku Francis a pone den e sekshon aki. Kua ta e deportenan tur ku ta usa bala? Otro siman ku Dios ke, nos ta bin bek riba dje. Ok, kòrda, m'a duna un ehèmpel, rugby, e bala no ta rondó. E ta manera un style, ya, baña me manera, e kwane kiko e ta, un vliegende schotel, un, un, un oval, en ta oval tampoco. Oval, oval, sí, oval, ja. Ja, ok. Pero tin jen, kòrda bon, mi duna tips pa nos por sigui amplia nos mente. Banda di rugby, bo tin futbòl amerikano, bo tin futbòl australiano, e men Oh, tin pero, mas pero, deporte. Francis, Francis, e, e kuku, e kuku badminton tu usa, bale, da? E ta manera un Badminton, e ta un E ta un saya. E ta, nan ta konsider'é ofisialmente komo un bala, sí. Ok. Pasobra hockey stick, e hockey di ijs, tambe ta un stick e ta. Sí. E palabra tin verfeeld ta puck, un puck, P-U-C-K. Pero e ta wòrdu konsiderá komo un bala, pasobra ta un balsport e ta. Ja. Ok, e no ta un sport ku bo no ta usa un cosa. Pero, ora bon, tin hopi deporte. Kòrda pensa, ora bo wak deporte, kiko ta e cosa ku nan ta mishi ku bala? Kon nan ta wak e bala? Anto mi ke duna tur ehèmpel, señor, pero lo bo bai ripará ku tin yen ku nos no a kai riba, pero tòg ku nos ta mira regular. Interesante, nos ta bai chèk'e sigur sigur. Danki Nilva, Nilva ta bisa Marella, eh, Europe, Europese Unie ta e paisnan europeo so, klopt. Anto Eugène ta puntra djis pa nos por sera e, e parti e seshon aki di matemátika, e ta pone na ki aña G20 a forma i kiko ta e rason. Andrea splika un tiki awor rato of ta Francis? Nan ta 19, 99. 19, 99? Correcto. Anto dikon nan a forma? Pa ki motibu? Nan bai buska un akord, nan no a logra si. Nan bai buska un akord riba klima. Ki ta pasa? Ora nan ora tur hende a realisa ku por fin ku e temperatura di mundu ta subi, anto un part di e motibunan nan sa tambe, nan no sa tur motibu, nan sa ku e kalentamentu global tin di haber ku ku nos Poi nan den mekos ei e e kapa rondó di mundu ta birando mas smal, asta tin buraku den dje. E De ozon, de ozon, ozon la. Ozon, korekto, ta birando mas smal. Anto un dje motibunan ta uso di aerosol, ta uso di uitstoot di CO2, nan haña masha hopi kos mes, asta mest nan haña. Anto nan bisa okey, nos tin ku bin ku normanan global pa bahele, ba e produkshon di e Laga mi bisa e partinan aki ku ta dañino pa e klima. Anto nan a keda den margennan pero nan no a sali afó. E ta hopi difísil pasobra tin vervuiler hopi grandi. China ta un djeson grandi, Merka ta un grandi. Anto nan no por yega na un consensus. Dus nan a e e mishon di nan no a logra. Nan a keda di bin bek den 2021 pero mi ta kere covid ta stroba nan, anto nan ta planea 2022 pa bin ku un siguiente un atrobe un reunion pa wak kiko nan por hasi pa e bi nan ta papia di medio ambiente pero natural ta kon pa evita ku nos ta sufri daño dor ku kosnan ku nos mes ta hasi robes. Ta for di e G20 presidente Trump a sali? No sabe mucho cos. Pero Biden está tratando poco a poco bek den Ok. Pero awor ya te ora bo menciona e paisnan, e ta den? Merka ta den si. Den G20, ok. Ok, e ora laga nos sigui, nos ta kontinuá, Francis, mesora, nos ta dala di André, bo tin algu mas? No, ta bon. Ok, danki p'e parti di ehersisio pa e seso. André, danki. Ta un bati, hopi be, ora bo pensa matemátika, bo ta pensa sèk riba formula ke konei, pero tòg bo ta ripará ku loke bo a bisa tin un verzameling, pero tin un otro verzameling den dje ku ta forma parti di dje. Interesante. E nan bo ta ripará kon, Mariano, pakiko tin ku usa e konosementu ei? Sí, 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 ma, ma, ma duna un ilustrashon kon kon matemátika ta tur kaminda. Ja. Korekto. Hopi bon. Usa por ehempel, un ehempel mas, pa bo pa bo por schroef un schroef bon, bo tin ku tene bo schroefdraai, mi ta usa palabra matemático, loodrecht riba e e plano kaminda e schroef ta wòrdu di draai. Dikon? Si no, e ta bai, e ta bai bon. Waarschijnlijk. E ta bai schuin. Un tiki, un tiki, si no, si no, e schroef tin un hoekje aba, e schroef ta bai drenta, e hoekje, e hoekje kai. Ok. E ta mesun kos ku e Martin tambe. Mi ta bati un klabo poko di. Anto sin kuminsá mi ta tene Martin schuin. Anto konsekuentemente e E klabo, e klabo ta bai schuin. Yes. E nan mi tin un algo leuk di bisa, ma e purba di klaba tambe un kos. Tur kos a haña sla, inklusief mi duim, behalve e klaba. Ta komo bai klaba anto? Ma hera e kos ei tres bia, di bèrdat bèrdat. Banda dje bam! E duim ke por konta bo historia. Pero oke, mi ta bisa, Mi ta bon na ekonomia, pero un tiki malo den karpinteria. Sí, sí, no, laat ik Schoenmaker, blijf bij je leest. Ofren, Marela, Sí. tin un reakshon den den públiko ku nan ta di tin G6 tambe ku G12. G7, sí. Pero djis un ratu, ta promé ku bo bai nana, mi ta mira un hende puntra, ke bisa cricketbal. Pa mi ta cricket, mi ta keda e pregunta di Francis. Cricket ta e voorloper dan voetbal. Sí, sí, ta bala, wega bala, claro. Pero es cor, nos a bisa otro siman nos a trata e parti. Ah, no, sí, sí. Pero claro, bon tambe cricket, bueno, mi ta bai papia na si nos ta dire dire tópico. Otro siman. Otro siman nos ta bai riba dje. Ok, entonces nos ta continua, André, para pa pone un rato ei. Tin G2, G6, kiko esei nan ta hasi? G, G6, G7 ta e paisnan industrialisá ku ta un ekonomia mas grandi. Manera e pais manera Alemania ta den, Inglatera ta den. Kisa Rusia tambe, no? Rusia, Rusia, bo tin Esnan mas grandi. Pa kinan ta hasi? Pa kinan ta bin huntu? Nan ta bin huntu, wak. Nan ta domina ekonomia mundial. Ok. Ok, hopi be nan ta influensha otronan tambe, no? Nan tin, hopi be nan ta yega na akuerdo ku otro pa no mata otro. Yeah. E no ta un kartel, pero e ta hole sin manera ta un kartel. Ok. Mane Bon. OPEC si ta un kartel. Esun ku ta produsí petroli ku eksport'é, nan si ta un kartel. Nan ta disidí e preis di krudo na mundu. Pero, epa, Pa ken ta pero, preis ta ah, butterflies? no, no. Ah, pero ah, nan no ta un kartel, pero nan ta trata di yega na akuerdonan pa yuda nan mes natural i tambe yuda paisnan ménos desaroyá ku nan. Ok, mi ta mira Dilfa ta skibi tur pais ku tin industria. Industria, si. Ook Francis, Tur bo- pais ku industria, te son de mas poderoso. Ok. Sí, pasobra tin pais ku tin industria ku no ta den G6. Korekto. Manera Turkia mes ta un pais ku tin industria masha avansá, pero le- ta drenta fácil den e ni G6, ni G7, ni G12. Pero komo ta si drenta den e gruponan? Bo, e ta di politika, politika, no? Wak, ta yega asina aki, e tres hendenan, e tres paisnan di mas poderoso, kuater paisnan di mas poderoso, Inglatera, Alemania, Rusia ku Merka. So nan ta hinka China den. Ok, Sí. e paisnan mas poderoso yega, ta bisa, ok, nos ke bai tuma un par di desishon mundial. Kua ken tin pais no? Ah, Fransia semper nan ta tira e tambe aden. Kua pais mas ta den? Hasta Hulanda ta den un di nan. Su mi ke Hulanda e G8 mi kesa. Hulanda tambe nan tin kaden, nan paisnan ku tin hopi influensha, anto nan ta bai sinta na mesa, anto nan ta yega na akuerdonan riba depende topiko. Hopi be asina ta bai, lastimamente. Pero nan ta reuní tur aña si? No, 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 no. Ora nan reuní ta kos grandi ta pasa. Ok, laga nos laga nos switch ora y danki pa tur esnan ku ta kontribuyendo riba e tópiko aki. Francis, ekonomia. Sí. Awe, awe mi ke bai papia un kos ku sin ku nos sa, nos sa. Ok. Kiko ta? Caramba. Kiko, nos ta bai trata di kontestá un pregunta ku a tene psikologia, sosiologia, psikososiologia, sosiopsikologia, tur ta komo parti di ekonomia pa trata di kontestá kiko ta motivá un hende pa tuma desishon di kumpra un kos. Kiko ta e faktornan? Awor, pa bo por kontestá e pregunta bo tin ku bisa papiando di ki nos ta papia kumpra kiko. Bo tin produktonan ku bo ta kumpra wowo será? Mi no ta kere masha hende na mundu pa kumpra un paki salu ta kue dreie, kompar'é ku otro salu, wak ta unda trahele, wak e salu ki e ta produktonan. Mi konosé un hende ku ta hasi esi, bo tende? Ku salu? No. Tin sierto produktonan ku bo ta, produktonan ku bo no ta tuma hopi tempu pa tuma un desishon pa kumpr'é. Salu, suku. Francis, Francis, wara, wara, wara. Tin hende hopi konsiente. Mi tin un hende aki nan na kas, masha konsiente mes. Tur kos ke mira ta bolta e parti patras, wak riba dje. Sí, sí, pero, pero den ekonomia nos papia di gruponan grandi. E grupo grandi no ta kue un saki suku, e suku ke anta di marka Francis, ah, e ta mas mihó ke suku di marka Sanchi. No, kiko, sí, no, sí, no. Bo ta tuma hopi tempu pa e desishon di kumpra. Ke men di e produktonan aki, nan ta yama nan, e ta un, e ta un, un, un kompra instintivo, un kompra normal, un kompra sin muchu emoshon. Dus bo no ta bai pèrdè tempu pa analisá esei. Na Kòrsou, e ku e kumpra e ku un saki batata, ami ta duda ku tin hende ku tin e konosimento, hopi hende, ami bisa asina pa mi, ku tin konosimento di kua tipo di batata ta di kua di kua burderij e ta bin, òf e lechi. Un hende ku a kumpra lechi A, e lechi el a gust'é, e tin un des di unda ta bin, e ta keda kume lechi A. Keme e sierto produkto e ta fásilmente e ta wòrdu kumprá sin hopi tempu pa tuma e desishon. Ok? Bo ta pasa na e di dos kategoria di produkto ku ta produktonan ku un hende ta bisa, hmm, nan a konta mi di tal produkto. Entonces ya kaba e hende ki ta bai tuma un tiki mas tantu tempu pa skohe den e kantidat di produktonan ku ta mesun kos. Ok, kiko tipo di produkto ta papia di dje? E produktonan ku ta un preis un tiki mas altu. E ta un produktonan ku hopi hende ka gust'é ta rekomend'é. E ta produktonan ku bo ta tuma, bo ta bai den spesial sak bai kumpr'é. E ta, laga mi duna un ehèmpel, pendenan ku ta usa sigá, huma sigá, nan ta bai, nan si ta tuma tempu pa studia kua tipo di sigá nan ta bai usa, kompará ku esun ku e lastu bai ku nan tuma. Ke men di einanan bo ta haña, esei ta un ehèmpel, no e por ta ku hende ya ku huma sigá tambe, pero generalmente, pues. Despues bo ta haña e di tres kategoria ku ta tuma tempu studia folder, eseinan tur kos ku bo ta dòrna bo kas kuné, meubels, kosnan ku bo ta pega den bo kas, skilderij eseinan. Un hende ta yega bisa drenta un tienda na mi ke sèti meubel ki ban kuné. Mayoria bia bo ta diskutí koló, bo ta diskutí smak ku ta driehoek, ku ta un sèt, ku ta un stul apart, ku ta, ke men di e ta tuma su tempu pa e hende tuma desishon. Anto despues bo ta haña e nivel di mas altu ku ta kosnan di plaser, manera un di dos outo, un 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 barku, un yate, un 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 kas, un kas, un weekendhuis, un un planning di un bai un vakashon. E tipo di kosnan ei bo ta tuma mas tantu tempu. Anto kiko e e diferente siensianan ta hasi? Nan ta bai pone den sierto tienda kos ku bo no ta mira, sierto aparatonan ku ta mira e movishon di bo wowo. Ora bo yega bo wowo abrí, wowo abrí, bo ta e e kara ku bo ta traha. Anto a base di esei nan ta analisá. Kiko un hende ta hasi e split second ei òf e kantidat di tempu ku e ta tuma pa e yega mishi ku un produkto? Ke ta kohe bai òf ke ta kohe wak e bèrdat manera bo a bisa manera wak e su die wak e bou pone bèk ku e otro. Anto e ora nan ta haña sa aktitut, nan ta studia gedrag. Anto nan bisa ku mas karu e produkto, zona lógiko, mas tantu tempu hende ta tuma pa tuma e desishon. Anto kon nan ta influensi'é? Nan ripará ku tin kuater kos ku ta ku ta laga hende tuma un desishon. E promé ta e tipo di produkto. Anto mas chikitu e produkto, e ròl ku ta bai bira mas importante pa un hende kume ta e verpakking, e koló, e e kon fásil bo ta kue tene. Anto pa mi splika esei, tin sierto bòter ta bini den kurpa manera 90, 60, 90. No, bo ta echt, bo ta, e bòter ta atraé bo. E, e, e produkto den bo ta ni wòrdu. Bo e bòter ki ta bunita. Ya bo pensa ku bo por recycle us'é pa un otro kos. Hopi be bo ta ripará nan bai di glas, nan bai plastic. Hopi produkto. Awor ke tin un tendensia di bolta bek di plastic bai glas bek, pero bo ta ripará ta kambionan ku desishonnan asina ta tuma. Ok, kende mas chikito e produkto, mas kostonan ta bai mas ta bai hunga ròl produkto na manera verpakking. Anto tin be e produkto bo ke hasié asina speshal ku no solamente bo ta pone den un rèki speshal, pero bo ta pone un hende banda di dje tambe pa splika e kampaña ku nan ta kuné. Produkto ki bo us'é kaba bo konosé pa introdusí e tipo di produkto. Anto e e fabrikante, e producent, esun ku ta bende e produkto ta hopi interesá den informashon aki i ta paga hopi sèn p'e. Pasobra si mi sa kiko ta e kosnan ku ta influenshá un hende p'e kumpra e produkto, mi ta pone henter mi merkadeo riba esei ku ta trese kunele ku al fin di e ruta e mas di mi produkto ta bai wòrdu bendé. Ke men di, banda di tur kos ku nos ta siña, tin un manera tambe. Anto, bo sa ki ta bai pasa awor aki? Nos tur ku ta skuchando mi, e próksimo bes ku nan bai kome kos, nan ta wak ku ta bèrdat. Nan ta bai wak ku si ki nan ta bai hasi ora nan ta kue e produkto. Ku ta instintivo nan ta kue òf nan ta, ey, bèrdat mi ta warda un ratu. Nan ta bai pensa, nan ta bai kòrda riba e parti aki. Anto bo ta bai ripará ku tin kos bo ta hasi, ey, bo ta hasié normal. Un kai lusafè. Tin manera kuater sorte ka tipo di lucifer na Kòrsou. Mi no ta imaginá mi ku un hende ta bai wak riba un ta skibí Jan Koppens Tandsteekfabriek Patent Parafinade Utan Zwavel of Fosfor Made in Zweden òf riba e otro ku ta para Made in whatever. Niun hende, niun hende normal mi ta imaginá mi no ta bai tuma su tempu pa wak un kai lucifer. P'esei bo bai hasi merkadeo tampoko bisa, ey mi ta bende mihó kai lucifer na Kòrsou. Pero imaginá bo un produkto nobo ku si bo kom'é den bo boka e ta smelt. Nan ta pretendé por lo ménos. E tin yen koló. Bo ta kumpr'é den un paki, kon bo ta introdusié n'e hende? Hende ta wak e, ta kiko ta? Nunka mi a mir'é. Anto ora bo ta pone un hende banda di dje, bo ta laga hende splika òf bo ta hasi sierto proba banda ora bo yega den e zona di dje, nan ta ku bo ta mira kaba ku riba un un pantaya nan ta pasa por kon nan ta gosta di e produkto ei, etsetera, etsetera. Anto bo ta bai haña loke ta bai pasa despues di un par di tempu ku sierto hende ke bende sierto produkto ku sierto lugá so. Bo ta haña produkto ki solamente den un spesial zak. Anto si bo sa ku un hende, nan mi ku e Hulanda, ta gusta bai Albert Heijn, si ke hasi propaganda pa Albert Heijn, Si bo sa ku ta hende nan ta tin sierto hende ta me ta winkel trouw nan ta yama ayi nan so nan ta bai bo ta sòru pa bo produkto bai einan pasobra einan bo ta bende den tur e produkto ku hende tin mas di skohe di bo tambe tin pero si un hende ta merken trouw ke ta mara na bo bo marka no ta importa unda bo pone pasobra e ta busk'é kaminda bo tine. Ke men di importante p'e producente sa kiko ta laga un hende tuma e desishon i di dos kiko e hende ta merkentrouw, e ta bai tras di e marka unda ku bo pone òf winkeltrouw, ta den negoshi ei so e ta kumpra kos. Nos paga tino riba esei. Ok, awor na, na mi konta algo, bo ta bisa mi boy kua kategoria esaki ta kai. Mi ta pasa banda di un Mi ta sali for un tienda, mi ta mira un truck di Diferente keshi. Ok? Keshi grandi, keshi chikitu, so de keshi. Mi ta haña inspirashon pa saka un potret di e lokual mi ta mira. Mi ta hala seka e kasboer ta ofresé mi un pida keshi. Keshi masha dushi mes, pero mi bai ku intenshon pa kumpra keshi. Mi ta kita bai fecha nanan, segun mi ta kana mi ta bisa, keshi ta bon si o? Bira bai bek bai kumpra keshi. Koi koi ta? Bon, kiko ta? Ke ta? Ke maka bebi sowori? E Ora hecho bo un produkto ku un hende no konosé, bo ta pone un hende serka pa promové. Den kaso ki hende ke laga bo hasi un tèst. E sa ku su produkto ta bon, pero abo sa, boso nunka bon purb'é. Bo ta purb'é, e sa ku ta tuma bo entre, den siensia nan studia e kos ei, den 30 sekonde pa 60 sekonde pa bo hasi un herhaal aankoop, nan ta yam'é. Ke men ba kumpra un kos òf ba pensa di kumpr'é, ba bai un kos ta trigger bo, e ta asina bon, e ta trae bo smaakzintuigennan, bo ta bisa, e ta bai manda un mensahe na bo mente, e kos ei ta bon. Tin biaha bo ta niwa bo presupuesto, bo ta bira bai kumpr'é. Dikon? E influensha di e merkadeo, esun ku ta para hasi e merkadeo, a pone bo tuma un desishon si ku bo mes ta ta ke. Bo a komprendé? Ke men e nana bo ta haña kon nan ta traha ku bo, hasi kosnan atraktivo. Esi un ke ta ta den un papel di aluminio pone foi nan lo pone mi ku. Ja. Bo ba pensa, por tanto foi mente te nan. Pero gai ki ta duna be, ba un servicio, bo ta bisa, ai por be. Hei esta dushi, por ta e keshi ta laga bo pensa, haña cierto pensamentonan, of di algo, bisa, wow, hopi dushi. Kisas ni ta es realístico, pero el a move bo pa bo tuma e decision ku e mercadeo ke. Su ta hasi mercadeo ke. Kiko ta ta ke? Bende su keshi. I ke ba hasi? El a hasi un esfuerso, e esfuerso e nos ta yama e mercadeo, pa konvensé un hende kumpra su produkto. Ok. Awor, el, El a logra. Bo tin rason. O e lokual ku bo a trese ta general. Pero ta eksistí, por ehèmpel, tambe ku bo a bira asina konsiente, ya, ku mi sa kaba ku ami ta skohe, un voorbeeld, eh, ku ami ta, mi ta bisa ami, pero mi ke men hende en het algemeen, ta skohe pa bai un lugá ku ta bende kos natural, pa purba kumpra e kosnan di mas saludabel posibel. Korekto. Kiko pasa nan? Bo a bisa bo a bira konsiente. E proseso di promé ku bo ta konsiente te bira konsiente, un kos a trigger bo pa bira konsiente. Gemeente por ta ta merkadeo, direkto òf indirekto, por ta ta amigunan a wòrdu usá pa bisa bo, hey, e koki ta mihó bida pa bo. Por ta bo a purba un dia un kos ku a laga bo bisa, hey, mi tin ku bira mas konsiente. Por ta bo a tende un charla, den kos por a pasa den black box ei, ta laga bo kambia i bira konsiente. Pero ora bo bira konsiente, wak ta pasa bo? E, e lugá kaminda bo bai kumpra kos, mi ta asumí ku tende bo ta winkel trou, einan, pasobra bo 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 bira konsiente, bo bai kumpra kos, bo mira yen kos ku kisas ta amplia bo asortiment na kas tambe. Dus bo a kumpra e kosnan ei, pero awor abo a bira un portavoz di e bon notisia, di e bon komementu salú. Ke bo tabata bai papia awor aki na fabor di komementu natural. Ki bo a bira? Bo a bira un parti di merkadeo di esun ku ta produsí e produktonan natural. Ja. Ke men asina profundo ta bai. Okay. Si bo sa tin be bo ta papia bon di un kos, bisa, "Wan, ma ta di komo papia," pero tambe ta un kos. E, si bo keda kumpra na e lugá ei, semper ta einan bo ta bai, e koe nos ta mo winkel trou. Okay. No ta importa ken ta bende, pero ei den bo tin kumpra kos. Awor ora bo a kuminsá papia, bo a menshoná hende ku ta kumpra riba instinto, no? Pasobra un voorbeeld ta, ya ku e pandemia a kuminsá nobo nobo, ta tin un fenomeno masha straño mes. Tur hende ta kumpra papel di wc. Ora bo puntra nan dikon nan ta kumpra, bo no sa, pasobra nan a mira otro bai kumpra. Papel di wc a kaba gewoon. Ke esei Esei ta? tambe, esei tambe por wòrdu spliká, no? Ke ta? Un hende ta hasi un aankopen, manera si bo drenta un supermarket, Bo mira un hende drenta den rèki tuna, e kue 50 tuna. Pone. E siguiente bin, e kue 10. I sin por ke, no? Bo ta bisa, wara, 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 ki ta pasando? Si bo no tin kurashi di puntra, bo ta yega, bo ta keda mas ke ta dos, tres, pasobra bo sabi ku bo sabi ke dura. Bo ta hasié tòg? Dikon nos ta hasié? Pasobra nos ta kere ku e hende ku kumpra mi dilanti tin un konosimentu di un kos ku mi no tin. Na Kòrsou el a pasa tambe. Tempu ta tin orkan Tomas, hendenan ta a bai kumpra awa. Nan a kumpra awa. Kòrsou tin kos ku mas Kòrsou tin, pero no ta nada. Nan a kumpra bòtenan di awa te mayoria supermerkado i mayoria esan ku ta bende por mayor. Awa a kaba! Awa a kaba na Kòrsou. Yena nan kas pasobra ta bin orkan. Tin hendenan ku 12 bòt di awa den kada kamber pa por si akaso. So nan sa kon largu e kos ta dura. Dos dia e orkan si zup kita fo'i nos bai. Anto hopi hende a ripará ku eigenlijk no tin mester di tantu awa si. Pero tur hende a kumpra awa si. Ora dikon nan a kumpra awa? Pasobra nan a mira esun su dilanti a yena nan garoshi ku awa, nan tambe ku e awa. I mesun kos. E kos ta hopi, hopi straño, hopi, hopi straño. Dado momento nan mester a pone ku pa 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 kas, pa huishouden pa por kumpra sinku ròl di papel di wc so. Si, pasobra Dor di e e e ansha pa ami wak ami ta pensa ami mi ta prefera kumpra kuminda pasobra papel di wc lo mi no mester echa si mi no tin kuminda. Mi sa ki nan hende nan a pensa pasobra ora bo a puntra nan So awo bo tin papel di wc pero bo felicidad ta bashi e ta tin verveel. Pero e hende ta tin tendencia pa imita semper no. Mejor bo ta e baby, bo ta mira baby kaba, bo ta sigui baby, e e como e kico ta haci, pero cu su den chikito nan ta cuminsa haci mesun cos. E ta imita. Como di? E ta imita. E baby bo ta mira. E baby bo ta sigui, bo ta sigui baby, e baby ta haci mesun cos. Awor, André, ke conocimento ei ku hende gusta imitá. Si abo ta un un produktor òf bo ta un fabrikante òf bo ta bende un produkto, kiko konosimentu e koe lo duna bo pa ku imitá? Kiko bo hasi ku e konosimentu ei? No, ese, ese ta loke, ese ta un di e forsanan di, di propaganda, no? Ta ku hende famoso yega kumpra, yega kos bo dilanti, bo ta mira kuantu hende ta kumpr'é. Bai den un supermarket. Ami ta bisa tur hende, bai den un supermarket. Wak un hende kumpra dies di un kos. Hinka den su kabes keda wak e, ma ne tin gana bai ku mas. Wak kiko e ta hasi ku bo. Pens'é, pens'é so. Anto bai i hasié, bo ta ripará. Maske bo no ta kere, e influensia ta inmenso, inmenso. Esaki nan ta hasi den propaganda, nan ta laga sierto hendenan konosí den komunidat kumpra un produkto òf kumpra hopi dje produkto. Tin un dje propagandanan ku ta bisa asta bo ta mira hendenan ta bai nan ta bringa bringa ta so un dje nan nan ta kasi bringa ku otro pa e produkto. Bo bisa bo ta ke produkto e ta? Bo tabata ni mira ke ta pero e pensamentu ei nan ke usa pasobra mas e produktor produsí i bende mas ganashi e tin. Ke men, e ora ei e pregunta ta ser un pregunta mas filosófiko, sikológiko. Kuantu kos ku bo a kumpra ta loke bo ta ke? Traha bo lista, bai kumpra kos, anto ora bo yega kas kompra bo lista ku loke tin den garoshi. Lo bo kumpra mas kos, bo kumpra mas kos ku lo tin e lista. Semper, semper. Anto mi ta sigur bo a laga sierto kos afó ku ta riba bo lista. No, pero bo kumpra otro, nan kumpra propaganda ora si. Anto, si, pasobra bo ta yega einan, e dia ei, abo bo tin tantu tempu sin come un chocolati. Bo yega e dia tin cuatro chocolati pa prijs di uno, of tres pa prijs di uno. Anto problema. Anto bo come cuatro chocolati, pero e hecho cu si mi no comprele mi ta perde un ganga, eigenlijk ta koe kens, pasobra bo no ta perdiendo nada. Pasobra bo no di compr'e. Ma si bo compr'e bo ta gana, bo ta gana algo, si bo compr'e bo kiba perde. Pero e pensamento den bo cabeza, si mi twee voor één, twee halen, één betalen. Mi mester twee, ta één mi mester, pero e hecho cu mi ta haña un ganga, cu si mi no compr'e mi ta perde algo, ende nan ta motiva pa kore bai compr'e. Cuminsamentu di aña 2002 ta ahí, ta tin na Hulanda un diferente lugar cu ta tin un campaña, nu kopen en 2003 betalen, zeg maar. Compré awor aki ta pagué otro aña. Digo, se diferente hende ka compré, verdad? Nunca pagué. Ata in casa biro andras. No, pero wak, auto tambe, no? Nan ta bisa kumpra auto awor aki, bo ta haña tres luna, bo tin ku paga. Bo biene ta kai aden, pero a, pero tres luna despues ta bini. No sé, den augustus, september, oktober, november ta bini. No ta saka november for di kalender. November ta disparse for di kalender. Pero kita pasa? Tur e tipo di, mi no ke yama nan triki, pero mi ta yama nan sistema di merkadeo ta influensia hende nan dje tantu ei. Awor, tur hende ku tende mi dice, si, pero mi sa dje kos ei. Pero ta kon nan ta sigui us'é, ta kon nan ta sigui kai aden. Sí. Anto Pero vooral e parti di twee halen één betalen. Awor Francis, e parti di e forma ku por ehempel mi ta kohe supermarket als voorbeeld, ta pone su produktonan. Mi ta mira Eugène skibi kinanan. Um, un voorbeeld di esaki tambe ta, bo por mira den un supermerkado, sigur esnan na Hulanda, ku tin un ruta ku tur hende ta kohe. Anto e ruta ta strukturá. Ke men bo ta pone mi kohe Albert Heijn komo ehempel aki na Hulanda, ora bo drenta, bo ta haña batata un kaminda, bo ta haña tur e kosnan friu, bo ta bai topa e beleg, bo ta topa e pan, webu, lechi, manteka, ke men tin un algu di merkadeo einan tambe. Klaro, pasobra kiko eksperensia ta siña nan? Nan ta wak ora ora un luna kaba no, nan ta analisa kiko ta kona ku nan a bende mas tantu. Ok? Ban bisa um, basora ku skòp, e kos ku bo bende ménos, bo ta bai pone dilanti den bo kos. So bo sa ke ta e kos ku ta bende ménos. Bo ta bai pone pa bo parti te den huki patras ayá ku ta si nan ke nan kumpr'é. Si bo repará lechi, keshi òf lechi beleg, e tipo di konai nan ta kumpra mas tantu, bo ta fasilitá ku e yega, ey, nan pone aki nan, leuk. Mi ta ñe mas fásil, te kon mi mester. I dikon kon bo sa? Pasobra bo ta analisá bo benta durante di aña. Kiko ta e kos, durante di luna, kiko ta e kosnan ku bo a bende mas? Ey, awor tin sierto kos ku bo tin gana bende mas, bo ta bisa, no, nan no ta kumprando chukulati serka mi. Dikon nan no ta kumprando chukulati? Pasobra kiko mi ta bai pone un promoshon riba chukulati. Dor nos ta bin ke parti twee halen één betalen. E nan ta bisa, oh, mi ta perde un ganga, hombo. Mi no compré, mi ta perde. Bo ta bira compré. Oi, Carlos, ki mi gusta mi chocolate aki. Eu ta bin e bewustwording, prometi e entusiasmo. E poco poco ta bin e realisatie pa no, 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 no te kos ku mi ta ke. Por ta bai kere bida bon come mo wari mas. Pero no momento ei bo ta ta convencí ku si bo no comprele, bo ta perdiendo algo. Dus, kiko ta pasando? Anto mercadeo tene cuenta ku tur e tipo di kosnan aki. E, e winkel inrichting. E, un ehempel, otro kos, e rekken inrichting. Si bo wak e rekkinan, para dilanti un rekki, wak ki bo wowo ta kai riba dje. E produktonan mas karu ta den oog, den e blokki di bo stoma bai bo wowo. E produktonan mas barato ta mas abou, ya bo tin buek ku enan. Bo no ke hasi esfuerso, òf te riba ya ku bo tin un bula ku enan. Yeah. Na Kòrsou mango sa ta bas di kos. E ta pone e produktonan ègt son ku bo ta mira duidelijk. E produkto mas karu ta kinan. Bo ta ta yega ku e pone, yega ku e pone. E tin un mas barato bo. Ai no, mi tin gana bai bo. E bo por kue pa mi, bo bai te bo bai kue. Òf subi trapi bai kue ku te riba. Awor lus ta, lus tambe ta algu ku ta hasi un efekto to? Si, si, bo ta pone lus. Asta tin be, bo bai ripará sierto muzieknan ku sierto ora bo debe den sierto ganganan e muziek ta otro, e ta mas zona mas duro, zona mas licht. Ora bo sali for di gang bo ta e muziek atrobe, ke men kere kaminando bo ni speaker. Purba purba wak kompará e sierto supermarketnan ku otro, mas karu e supermarket, mas na kasnan ke laga bo sinti. Bo ta bo tin e parti e gangnan mas mas hanchu, e frutanan ta mas lombrante. Nan ta basha komo ne glazuur riba dje, e ta lombra foi pafó. Tur e tipo di trikinan aki nan ta usa, e karni ta mas kòrá, ora bo pone den awa tambe tur e koló ta sali bèk, koló ta bira normal bèk. Tambe di tur e tipo di trikinan aki, tomatinan ta mas grandi, ora bo ora bo pas'é den awa ta lipra tin komo un glazuur riba dje. Apelnan ta sier, fruta, apelsinnan ta oranje oranje, bo tin tene kuidou bo mancha bo man. Ta dje oranje ke men di nan ta hasi tur tipo di um, pone kada tipo di atenshon na e produktonan pa e hende ku ta bai kumpra por a por si e bo ta kai riba dje, mi mester dje. Bo ta krea un nesesidat básiko si ke hende ku e mester dje produkto. Awor djis un cosa, uno un ora pasa, un dje ora bati. Ai, ai, Si ai. kere nos ta bai laga sobra tópikonan, pero djis un un nota por ta sona chistoso. Mi no sa si bo ta kòrda, Francis, dia nos tabata chikitu, banda di den otra banda tabata tin dos tienda banda e otro. Un tabata yama Willy, un tabata yama Ricardo. Ricardo, sí. Juist. Anto Ricardo ta tin e tendencia, ora bo yega, mi sa cuando dje nan ku ta den den nos uh, sintonia awor aki, conoce e dos tiendanan ei, den De otra Willemstraat. banda. Den Willemstraat. Si bo bai seca, si bo bai seca Ricardo, bo pidi ele, por ehempel, un bleki sardinchi, ya? Si ta un bleki sardinchi so e tin, E ta hacié bendebe, e ta sali cera tienda mesora su tras ei, bai na un supermarket mas grandi, Town Fat, den Bredestraat otra banda, cumpr'é bi pone bek. Of si bo bis'é, por ehempel, bo mira cu e tin un cachi bacoba, bo ta bisa mi pon henter e cacho, e ta bisa bo no, otro hende tambe mester por cumpra. Correcto. Sí. Kiko esei ta? Dicon e tin miedo di nee verkopen. Nee verkopen ta nifiká ora bo yega bin kumpra un kos, bo no ta haña, pa mi no ta analis'é manera eksperto, pero mi ta purba di imaginá mi kiko ta e motibu ku mi tuma desishon. Ora bo yega den, bo yega den un tienda, un tienda grandi, un supermarket, bo disidí, bo ta bisa nan, mi por haña un paki salu, no, supermarket ta sèlf-serve, pero mi ke mendi un mini market. ku bo mes por bo ta yega pidi enton nan ta bai kohe kos pa bo pa ta un toko style asina. Bo bisa mi por ehempel paki salu e rosponde mi no tin salu. Ki impreshon bo ta haña dje luga? Eu kore bisa mi tin salu. E tendensia ta ku nunka nan ta mas den. Ah, ma ni salu e tin. Ma bai na ni salu nan ta bin pero e tin kumpra kos. Kundi e nee verkoop ta hasi hopi daño. Hopi mas daño pasobra e vooral produktonan básiko ku bo ta gana kasi nada riba dje. Bo ta gana un pisé riba salu ni suku. Pero sa ke foi bo asortiment bo ta wak. Sa laga e supermarket bisa mi no ta bende suku mas. Bo ta ripara kuantu hende ta stòp di bai supermarket pasobra e ta bisa ni suku nan tin. Ke men e kos ta impliká ku e ta sirbi, e ta bon, e ta ok. Dus e e e tin miedu di bende no. Anto bende no ta nifiká ku hopi chèns ku e próksimo bes ku hende bin e no ta e no ta kumpra esei ku bo. Hopi chèns. Dikon? Bo no tin suku. Bo ta bende salu. Un un supermarket no tin suku, bo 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 no por ni imaginá bo e kos ei. Ora bo bai na panaderia bisa bo pan a kaba. Pero mi tin beleg, ki bo ta bis'é? Un panaderia tin pan. Ki bo ta habri enton? Pero bo tin beleg, bo tin fruta, bo tin e kos bo ta bende, pero e e bo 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 e kos di mas importante, bo core business, e kos di mas mas bo no tine. Enton ki ta pasa? Hendenan ta hopi gevoelig pa e tipo di kosnan. Ke bende den bo kosa ku bo ta bende, Bo tin ku sòru pa bo asortimento kaka. P'esei bo tin e zogenaamde rekkenvullers ku kada be ta kore, hey, magi a kaba, ban kore yena bòt di magi. Nan ta kore hasiel, enton un hende kada kada be ta wak e kiko ta bayendo duru. Pa nan por tine, pa no bende no. E kos ei ta finesse. Ke men Ricardo ta sabiduria la usa. Sí, e ta un banda sí. Por ta en otra manera di mas sabí que el hacía, pero el a pasobra wak, loke bo ta hasi ora bo ta un detail bo ta bende di bo a kumpra di grandi bo bende bo a kumpra por mayor i bo bende pa pa e públiko, loke bo tin ku hasi ta sòrg pa wak kiko ta bende mas tantu i pa bo tin un sistema di vul aan ku bo no ta kai ku di repente bo no tin un kos. Bo por di, mi ta duna un ehèmpel, anto mi ta menshoná nòmber pasobra di bèrdat e ta. Mi bai ku mi famia, nos a bai kome na Heuvel de Pub a la Parilla, na Kòrsou. A la Parilla, nòmber ta bisa leu, ma e nòmber dilanti. Tur esei no mi ke men. Ma nos a bai, m'a pidi nan, imaginá bo no, ribs di grill nan no tin. Ok, steak di grill nan no tin. Nan tin dos porcion di galiña. Mi tin testigo. Unda a la parilla? Nan di, ya, ya, ya. Ki bo san tin? Ta batata plain mi tin ku kome? Pan, eh, pan di ajo plain mi tin ku kome? Komportá, komportá ku e manager di e lugar por laga e e kantidat di kuminda ba bira sero. Anto bo ta un restaurant. E ko e ko e lei verkopen e kila trese asi pa mi. Jamás mas, nunca nunca mas mi bai den. Nan so tin dushi kos. E nunca mas mi ta bai den. Pasobra bo ta mak bo nam war. Bo negosio ma greda, bo ta bende greda. Sí. También escoco, también escoco, vos vai tenta Kentucky, não sabe nem galinha. Awe nem galinha. Nos tin pan ku batata, sí. Un truck pan. Laatste kos, un truck pan hopi cerca di nos. Nos a bai, anto tambe mi tin testigo di che. Nos a bai kumpra un pan ku, la mi a bisa no, pork chop. E ta bisa, eh, pan ku pork chop a kaba. Ok, pan ku, kiko mas tin? Karko, karko tambe a kaba. Galinha ta, digo na, nos kere ruta ku tur kos a kaba. Ki bo tin? Salada. Pan ku salada, anto salada di galiña ku e salada di krap. Ma keda manera, ok, nos tin truck di pan abrí, portanan abrí, mi tin dos personal adentro ta bende pan ku salada. Ki impreshon e ta duna ami? Tin koko ta klop. Of, of e tabata bon bendí e dia ei. El a bende tur kos. Pero e tabata basta trepante. Ami a pidi, ami a pidi manera, no tin pan ku kaba. Pero kiko mi ta bisa bo? Pero wak, atrobe no, atrobe. Un lugar ku mi ta bai fielmente. Mi ruman Johnny tambe ta bai einan regular, fielmente. Pero for di e dia ei, mi ta pensa dos, tres bes pa mi pasa este pan. Mi bisa no, pero ya pasa, mi a para kinan den rei, mi bisa mi ta pan ku salada aki. Anto, no ke no tin mag di bende pan ku salada, pero bo ta ferwagt di un truki pan ku tin un asortiment mas grandi, anto pan di salada tambe. No pan ku salada so. Pero awor, Francis, si bo, si bo bai 5 ora di madrugada, bo por verwacht ku bo ta este. No, no, pero si mi bai 10 or, anto bo abri 10 or, si mi ta verwacht ku bo tin mas ke ta un pida pork chop di. Anto, otro kos, ora bo bai e Huppelepup a la parrilla, ora bo bai einan, bo bai djasabra na lunch, Kada bo, bo ta invita hende bin bo lugar pa nan bin come, toch? Pero hoy bo tin comida pa dos hende so. Ora dos hende nan cabe come, kita pasa cu e sobra hende nan? Sera bo ta sera bai casa no. Claro. No tin nada mas. Batata cu pan cu sobra, cu arroz. E no ta mira cu bo ta mira cu un negoshi ta exigi hopi mas cu simplemente habia porta mainta sera mas tarde. André, e palabra clave bo bisa. Hopi mas. Sa di bo asortiment. Sa di ken ta bo hendenan. Manera djabierne, si mi troke pan ta abri djawe djabierne djasabra, so na moda e papia. Mi sa ku de tres dianan ei, djabierne ku djasabra ta e dianan ku mas un hende lo bin kumpra. Si mi sa ku tin aktividatnan djabierne manera deporte internashonal òf kos, mi sa ku tur troke pan lo bende bon e dia ei. E mi tin ku sòru pa mi tambe bende bon. Pasobra un hende ta pasa e promé, e ta mira e drùk, e ta bai e di dos. E ta mira e drùk, e ta sigui e kore, pasobra ta masha hopi tin. Anto e tipo di kosnan bo tin ku antisipá. Anto, bo por kumpra un paki pork chop di seis pida, bisa mi ta bai abri un truki pan. Pasobra sinku hende bin, bo tur a kaba. Un hende pidi dos pan ku pork chop, ayo, e sobra hende tin ku tene no. Imagina bo promé ku mi, un hende yega pidi dos pan ku pork chop, e ta bisa si, ami ta yega pidi un, e ta bisa mi no. Ki mi ta pensa? Ta dos pan ku pork chop sa hende ki ta bende, ki tipo di truki plai ku aki? Dus e tipo di kosnan ei ta pensamentunan ku ta bin na e momento ku bo tin un nee-verkoop. Ja. Un kos tambe mi ta mira kinan ku Eugène Curiel ta remarká ta ku um, loke bo a bisa awor ratu ei, ora nan ripará segun dia ta bai, bo ta, nan ta ripará ku tal kos ta bendiendo, pero nan no tin no tin manda wende bai wak. Pasobra e kasa tambe den e sistema dje kasanan, e register, tambe ta registrá mesora kua produkto ta manera ta bende dies a sobra un, ta yende asina. No, no, pero recorda esei, tur e kahanan ta mará na e voorraad, ku ta mará den un computer sentral, ku te administrador ta beheer, ku por tanto ta sinta ni den kantoor, sino ni den edifisio ei. Korekto. Sí, por tanto òf ta den otro piso. Esun ku ta kana wak, e tin bista mesora, kon nan ke ba? Pasobra nan duna un ehèmpel, pasobra e shèn tin rason natural, pero mi ke duna un ehèmpel kiko ta pasa den praktika. Un hende ta yega el a kumpra dies bleki tuna, e tuna kaba. Pero 10 en paga ainda na ka. Ke men di, segun e voorraad administratie, e tin 10 bleki tuna ainda. Mas ke mayor mester a yene, pero e tin 10 ainda. Pero e hende ta ganando kumpra mas kos. E muchacho ta gana wak, ey tuna kaba. E ta hasi un pes walkie-talkie of duna un señal patras, ka nan ta bin, nan yena tuna bek. E siguiente nan ta bin net mirando, nan ta habri bleki tuna, habri kapa pone tuna, E dice, Wak, tuna fresco. Tuna fresco, tuna den bleki paketá, no sé cuánto tempo sa. Pero e pensamiento, hey, abri kata, kos nobo. Ke men di, bo ta haña ku e e follow ku bo di e produktonan ku bo tin ku ta bai hopi lie, bo ta haña e control ei, kon bo ta kana? Ah, mira, maki ba, tuna ba, e nan mira buskuchinan kon e bleki lechinan a kaba. Ripará, bleki lechinan Menos hende nan ta kumpra te esun di mas grandi ta te abou. E blekinan mas chikit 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 un bia riba. Trobe pa influenshá hende. Anto ora e gai ku ta manehá henter e kos e ta bisa ok awe nos a bende tantu kos. Anto e por su spot check bisa bèrdat lag'e wak awor ku e hendenan ku ta yena rèki p'e bèrdat ta hasi nan trabou. Ora e mes kana E ta bisa, pero amo a mira ku falta ketchup. Pero mi ta mira ku nan no yena ketchup, ta ke a pasa? Dus mi por hala hende su di shop bisa, ey, nos mester on the ball. Pues un hende yega e no haña ketchup, e ta rabia, entonces ku e nan banana ma ta ku otro otro kaminda ku si ta haña ketchup. Pues e ta kumpra ocho produkto aki, dos otro kaminda, pues e no kansa kulpa. Of ègt bo mester ta winkeltrouw. Hombre, ke men di, tin mas, e nan, ba mira un rato nos a papia kuantu kos ta influensiá bo kompra. Kuantu kos ta influensiá, e gai tin ku sòru p'e, pa e manehá. Nos ta kere, ai, e gai ta gana hopi sèn, pero bo sa kuantu trabou tin, pasobra ora bo ke bende kos, bo tin ku kumpra tambe. Ke ta pasa si salu tin skarsedat? Ke ta pasa? Kon mi ta handle e koi? Mi tin ku bai un otro kaminda, kisas ku ta bende muchu mas karu kumpr'é, pasobra mi por bisa mi no tin sal. Ya. Un supermarket mi no tin papel di wc, mi no tin suku, mi no tin, mi ta bende te mas. E konai ta bai. E konai no ta bai. Ya. Enton, e tendensia, pa mi sera e kapitulo, e tendensia ku bo ta haña ta, bo ke duna bo produkto ta un tiki speshal. Ke mendi bo ta haña un banket bakerij, un bakerij den e supermarkt. Un tiki apart, bo ta haña e karnisero apart. Bo ta haña e karni solamente den paki, bo ta haña esei tambe, pero bo ta haña e karni apart. Ke mendi e ta duna bo un tiki, hey, e karni fresku, e pensamentu ei. Pan fresku, ya tin mas produkto ku nan ta hasié, kosmetika, tipo di kos ku nan ta bisa, okay, laga nos traha un área aparte. Pende nan por buska na nan antoho loke nan ke. Ok, awe nos a bai amplio riba e parti di ekonomia aki. Mi a gusta tambe e partisipashon di esnan ku ta sigui nos. Tremendo, hopi great mes. Danki na bosan kada un su partisipashon. Anto mi ta kere pa awe nos ta want'é te kinan. Awo tende, awe ta dia sinku di ougùstùs. Nta awe ta supose si tin atletismo? E final. Awe, awe, si, awe. Cuanto hora anto? Cuanto hora Jurendi tin ku kore? Jurendi nan kore kaba de estafeta toch? Na, na, na no gana segundo. Awe porque men? Si, foi me inta. Agora bom, Tokio ah. também, mas hopi hora dilante de nós. A mi mira nada parece, toma trawe, dus mi no mira noticia. Tin un ku bo bisa mi algo? Segundo Jurendi na na entrevista me inta, na perde de estafeta. Ok. Pero Bonifacio tin ku kore, mi no sa ku a bai kuné. Bonifacio mester a kore awe. Tambe mester a kore. Ok, mi ta bai check un bek pa e situashon ta. Informashon, bon, nos ta lag'é te kinan e ora pa awe. Ku poder di Dios nos ta e otro siman atrobe ku diferente varios tópiko, varios rúbrika fo'i diferente ángulo. Ok, nos ta laga polítika ku gobernashon, otro siman nos tin kòmbersá un tiki over di e desaroyo. Konta nos ta den shen dia kaba Francis of ainda no? No, no. Falta ainda, falta un sigur tres siman ainda. Falta tres siman. Ok, nos ta duna nan espasio trankil, pasobra despues nos ta ban kòmbersá riba kada un di ministerionan tambe, kon ta bayendo, kiko tur a sosodé, kiko no a sosodé. Etcetera, etcetera. Di mi parti esaki ta bira tur kos pa binochi, Andrei. Sí, sí, ayo, yo, ayo bai ama asina, Isa. Sí. Francis a disparsé fe den pantaya, ah no, ei ta ei. No, mi ta, no, mi ta ta wak un kos ku bin ku nan a bisa, un par di remarkenan ku ta tin. Ah, ok. Di kos. Mi ta kontentu, den un par di hende a reakshoná si, nan ta biba ku nos. Ok, mi ta mira ku Nilva ta bisa, el a kai afó, Bonifacio a kai afó. Ok, ta lástima, el a yega basta leu si, ta lástima. Nos ta bai tira un bista awoki den e lokualnan ku a sosodé riba e parti ei. Felis anochi pa bo tambe Yeritza i tur e otronan, Eugène, Nilva, Shomara, Zahaira, ke mas? Frensel, Ada, tur e otronan ku ta tei huntu ku nos awe. Dios bendishoná bosnan un dushi anochi. Anto a Kòrsou tambe atardi kuida kurpa, kuida kurpa, kuida kurpa mensen. Te otro siman ku Dios ke.